Kiambo tekeno mpangi zame za Kongo de antotela aweka kaluna mavimpi lo tomaleke tomasikame tutondele diaka mfumu nzambe muna kutulwa kisadi aka mu lumbu kya ono pasivo tuzavovela kaka mundingeto ya Kikongo kyaku kyangani kyakumbuta kina mvudi mbuta ingeta ngizi diaka mpasivo tuavovela muna zingu yetu konso muntu wakala nkento wakala yakala vo unakaka yentona yaki muntu voze kala vo fimpe diambo vo diambo di diambo te diambo di diambi kini kyokyo ntudi diova ovantu alame kini kyokyo kita kutusongela vo kefulu ya onso noko ngeyo kwenda ovo ngeyo kala efulu kyakina kifuanu kini efulu kyakina yiki yako kyakala muna kikundi kyakala muna nzola kyakala pana fulu ya salu yetu vene fulu yankaka keitufuanu kini ko otezele vo ovavananga vamfuanu kini kanti otudile na ke waunako vutudile na ke waunako muna kikundi unaye nkundi yako nge nkundi ndo unzolele kikilu kwa yingi kanti ke nkundi kwaniko nkadi yampemba kwandi ke nkundi kwaniko satana munanzola mpempila mosi tamuzanka kavo ngevo ovava kikilu enjole yoyo yiyame nge utatudile na wavutudile na wamante na wakulumuka kanti kevita simba kakako disongelevu fulu kiakina enjole ya ina elongo lwaluna keluakoko ketukuamininanga kweto mambuko vomwene votezele otezele nkumbwa ntete otezele nkumbwa nzole otezele yantatu kemita simba kakako mpangyame kukuamininako vonkatu ezingu kya kuikikwenda vomwene vomuna kikundi muwina omuntu kumvenge kwa kukoncho diambuko keluzonzeleko kanti onkundi akundwa yuna yani kumba kaka kikwenda kukumbingi kumba kako kikwenda kukumbingi nchangu kako gwanga otala kikiluvo umuntu ndwayu ketuzonzeleko ketuvenge diambu ya diamboko ekuma kikwenda kunkumbilanga kaka zayavo umuntu ndwayu nakafuanukiniko owantu ankaka befuilanga mukuma kya kizowa esinchu utamona kwa nesinchu munanzola mpe sinchu utamona kwa nesinchu vo mwamunzole yayi mwamulongo lwalu mpasi kwa mekikilungita mona kanti mukuma kya ntoni kanti sungula yetu wana makento mukuma kya wana kanda sedi avova kiongo kinavo kuto oyeto kutwa Kongo omasese bavova owantu seba seva fofwa kevafuanu kini kovavana kanti kinavo kuzolele vokatu kakakako nge muntu udilala wele kudisuka munantu wa nkiki ele kwekeki munantu anyaza udilala wele kudikotesa vana buka kya nyaza efulu kya kina kekia kuko udilala wina kota muna buka kya malala ifulu kya kukya kina
unyaza wina kalava na fulu kia nyaza. Keba vovele kovo vokuta muna kwaku jambo teko muna kikundi koko kwa minina kaka bosibe kudike ndikila fofwa. Kuta muna kwaku kieseko muna longo kantikina vo malavu kako hava aninwa. Kina vo masekaka utamune ntone masema meseba vova akundi ameseba nteva mama papa keto kaka hana makento kutumuna ngempasi munalongo owana makala mpekina vo ya ukibetata nga kontoni kwa ube monanga kantikinga na mpekiteo kanga vo omwana nduna kedilanga kotomba kayemena kavanino kwa nentulu ngatu disongelevo omuntu nuno tatanga iyano sadiswanga waongeye kina vo mwana yakala wina onkazako ana kekuvanganga kanti ongeye kulenda vo katuka kwa diamdanki vomvovelevo onkazame tala mambo se abokelela vo izowa fulu kekina kekia koko papa nge muntu dilala wede kudi kote savana nyaza keme simba ko idina vo ekini kyokyo kia tuvana kikilengangu ekini kyokyo kifete kutuvana nga ingangu tuindulanga kikilu tu vena fulu yankaka kikilu vo mwenevo ovava kitatoma monako tunga mantete tomatungununa udifimpa omambu utamona kadi vana ketukalanga ko enzoke tulekanga ko tomba twazaila vana venokanga khatu enkundi ndunange kudiata ngayani ko tomba wazaila kwa ku efuyani nkhatu idinavo itontono tudifimpanga kaka fulu winina away wambote wina yofu kuna wambote ko luilu luto masala yoyo